Tere sõbrad, ma loodan, te läheb hästi. Kus on olnes olnud nädal? See oli väga tore episood, ma peaks ütlema. Ta oli tõesti tore. Me õppisime väga palju uut. Et mida teha. Ja mida võibolla mitte teha. Et võibolla kui sa ikka sauna ämbriga sitta loobid, me no sinna sitta sisse paned, siis võibolla see ei käi nii. Ja ega tegelikult ega seal nagu suurt midagi nagu ei olegi. Või sul ei midagi veel ütlemata või? Ei, ma arvan, et need 3000 laiki paraku tulid päris kiiresti täis. Jälle te panete meid piinlema. Ja kaasa arvate, te panete ise ennast ka piinlema. Nii et kui teie piinlete, siis ka meie piinleme. Ma kujutan ette, see tuleb jälle päris karm episood, mida vaadata. Ja teeme 4000 laiki või? Okei. Teeme 4000 laiki koha alustuseks, sest et see on karm. See on ikkagi väljakutse. See on väljakutse. Me oleme valmis, hakkame vaatama siis kõige parem kaaslane. Hooaeg 2, episood 2. Ma olen nii tannud juba. See tempo vingub iga asja üle. Bitch. Nagu ainuke asja, mida ma mäletasin, nagu üldse mäletan, on see, et ta tegi nii fucking makarne. Ja ta saad seda hakkama. Terrible. Meie live chatis siis olid kohal nii Ingrid, Johanna, Kelvin. Sass kommenteeris ja tüdrukud ütlesid, et sel pastel on mitte midagi viga. Ja Ingrid ütles, et mul on nii kahju. Ma seal tõsi meeli arvasin, et meil on hea sats koos. Ilmselt sa alles pärast teada, mis seal tegelikult toimus. Sassi hääletamine parimaks ja tema tehtud ebaõnnestunud lõunasöök ei anna rahuga öö saabudes. Ma kavad selle, mitte kas saasta siia. Aga ma oskan teha... On sunnega nagu at this point, ma lihtsalt hakkan üks hetk lihtsalt ise endale süüa tegema. Nii, no konkreetselt nagu ma ei... Ma on ise vee. Ma oskan praemuna teha. Ma oskan makarone, et nagu some point keeta, onju. Kevin on mingi, sa keedan makarone või? Ma hakkasin mõtlema seda, et kui neil ei oleks jäätud mingisugust tooraineid, nad reaalselt surekski ära seal. Kas sa saad sellest aru? Nad päriselt sureksid ära. Ma keedaks munaga, ma ei saa muna keetest, mul ei ole taimerit. Ühtegi neist hõrgutistest koska tegema ei hakka. Rääkimata sellest, et läbi mõelda, mis edaspidi võiks süüa. Ütle, millal on see? Aja! See loleb nii kätte. Jah, ma panen see uksest. Ta. Ma arvan, ma meeldin Sofiga. See on väga aus. Ma nagu näen seda reaalselt. Ma reaalselt nagu näen seda. Ei lähe, oma! See lõpet ära, kelle lähe. Ei, ma võibolla lähen, aga võibolla ei lähe. Ei lähe. See läheb magama. Lõpet ära. Tundubki, et maames Perti ja tätoveerija Sofi vahel süttis juba päeval ühiste katsumuste käigus säde. Noh, sa võid siis... Noh, tegelikult sa ei pea nagu seal istuma, et sa võid nagu siia kohega istuda. Mis on toimu? Tegelikult sa ei pea seal istuma, sa võid... Siia istuda. Sa võid tekila siia tulla. Nad läksid tuppa ja... Nad on teie toas kohe küsis. Ja kui ma pani ukse kinni vist. Me teame, kes homme kelle poolt hääletab. Nii, kas sul on külma? Ei ole. Okei. Oota... Soe. Soe, jah? Tunned, kui külma mu käed on, või nii? Soe seda? Jah. Slay. Ma ei tea, mida erim nagu meenastab mulle see, et nagu näiteks saad Eestis, see main keel, see on eesti keel. Mitte ära nagu jookse mulle vene keelega sisse, kui ma legit ütlen sulle su enda ema keeles, nii pidi ma juba ruski. See on nagu võitsa raskes nagu inglise keel on nagu siuke international, nagu very international. Nagu ma ütlen sulle sula selges ema keeles. Legit, shut the fuck up, I want speak eesti keel, please. Jah, kuna ikkagi eesti riigi keel on main keel, on eesti keel. See on tegelikult täiesti legit. Päris crazy tegelikult. Crazy. See on crazy, bro. Nagu slay lihtsalt. Loomad on elus. Kus ta magab silmad lahti või? Jesus Christ, my god. See on see nightmare, vaata, magad. Järsku ta aru, et kõige parema kaaslase saate. Jaa. Teeme juba palju kooke. See on jumal hea mõtta, Leppo, kuule. Sa oled nii hea idee. Muidugi teeme palju kooke ju. On nii hea idee, tõesti hea idee. Päriselt, väga hea idee. On. Hea. Minge nüüd tehke.
hoidke välisköögi tuli alla ja toitke kõik oma loomad ära. Nagu kui te meelde ei tuletaks läbi selle teleka, et palun minge andke süüa neile, enamus oleks meeles läinud. Probably tal nagu endale ka, et tema peab ise ka sööma. Ja see ongi, see näitab, kui inimesel pole vist mitte ühtegi kohustust elus, yeah. Siis paratamatult sa ei mõtlegi mitte millegi peale. Yeah. Kui see kirves, Andrei, läheb ükskõik kelle muu kätte kui Pert, siis on halvasti. Väliköögis algab seninägematu tulemaage. See on niimoodi. Ma twisti teda. Jah. Ma arvan, et Kevin kirjeldas mingit muud tegevust. Tägi need siis kõhadele, koska... Vaat, seal on see puust alus. Paned sinna terade peale. Koska lihtsalt eeles. Ta lihtsalt pööras ümber ja läks üles. Ja Kevin ütles, et ma võin ise võtta või? Kevin teeb neid edusamme või? Isegi Tepo on vaikselt edusamme teinud. Peaks valima iga saadega kõige sitem kaasle. Jah. Siis see hambliks ära inimese tavaliselt. Mm-hmm. Siis hakkab mõtlema, mida ma oles tegin. Uus aeg tuleb siis. Palun väga, idee. Häirib see, et need rifšnuruski pärast ei ole nagu nii nagu, et nad, kui ma panen nagu, et nad kuivaks on ja veids, enne kui ma peale panen ja. Kedagi ei koti. Me tahaks ellu jääda! Ja nüüd see vist jääb ka põlema, aga kindlasti peab siia moodustama sellise ahjuvalve. Pert, ma ei mää! Suvehommik üksildases metsamajas on idülliline, nagu mõnes põlist talus. Kokapoiss Teppo andis köögis visplile kuuma. Väliköök huugab ja osa seltskonnast teeb end vajalikuks. Jälgides pingsalt, kuidas seal keevad kartulid kanade jaoks. Pert, miks kartule keemis peab palvama? Et kui oleks nagu all ja et kartul põhja ei lähe. Ta läheb põhja ainult siis, kui ta vesi ära keeb. Jah, kartul ei lähe põhja. Kõikidele, kes hakkavad tulevikus kartulid keetma, siis lihtsalt sõbralik soovitus on see, et kartulil on ju ka keemis aeg, kui kaua ta keeda võiks seal sees. No kui ta seal 4 tundi keedad seda kartulit, siis me ei tea, mis sellest kartulis küll alles olla või. Mm-hmm. Ongi probleem. Ei saa tulda alla. Kartuli keetmistega ei saa hakkama. Ripsmed olid küpsised. Ripsmed on perses, jah. Mingid märjad olid natuke. Jah. Tulge alla sööma, palun! I swear to fucking god, Johanna, ma löön sind. Mulle käib Johanna nagu... Käsutamine ei ole nuinusõna. See on nagu liiga tugev, aga nagu... Kõik on nagu... Passi. Koiska, Sofi! Kuulge sööma! Oota, for fuck's sake! Miks te ei söö juba? Nagu miks te ootate mind? Ma ütlesin, mul läheb kaua. Sest... Ja nad on viisakad inimesed ja viisakad inimesed ootavadki... Kogu punt oleks laua taga ja et nad saaksid koos süüa. Kass! Ei saa sellest aru. Sulle tehaks fucking süüa. Jaa, panin koogid. On küll, jah. Nüüd see oli ainuke viimane toit, kus me saime normaalselt. Sass saab siit ilmselt selle 10 episoodi vältel lõpuni. Elu lõpuni. Võibolla elu lõpuni, aga Sofi ja Pert tegelt ju täitsa ju sobivad. Mingi Tim käib. Perdi ja Sofi ship. See on kuidagi väga selline eestlastlik. On, eks? Üks teeb tööd ja... Mis me vaatame lihtsalt? Üle, vaatavad. Jaa. Välja parema. Ta on surra. Tegelikult ei, mida on surra. See on parem idee. Mis on tal seal halvasti praegu? Ise tuled ülevalt tõele paned pildit, et Slay Queen. Slay. Pane kirja 3 pick-up line'i lauset, millega alustaksid. Flirti baaris, netis ja ühistranspordis. Kui see ei tule praegu maailma kõige cringimasi. See pigem tuleb. Ma ei suuda mingi teada välja mõelda. Baaris, ühistranspordis ei lähe imsuurte kogu. Kes läheb bussilt flirtima kellegi? Võibolla Kevin. Ei jõu, kas sa oled pussy handle? Cause I wanna fuck you. Nagu ma tean igat inimest, kelle on nagu pussy crush. Kui sa sõidad kooli või midagi, mitte keegi neist ei ole mitte kunagi näinud nende juurde. Kevinil on üldse palju tõsisemad mured. Ma ei saa kasutada harilikku. Mul tulevad külmavärinud üle keha ja huuladavad hästi kuivaks. Kõikidest probleemidest on see ka probleem. Mis ta vittu?
Ma näitsin mu mamsile ka seda Valentinale. Ma näitsin seda videot, seda esimest episoodi. Ta lihtsalt vaatas terve aeg, vaatas niimoodi. Sa vaatas vahepeal mulle otsa. See ei ole normaalne. Mis kuradi fucking probleem see on? Kuidas ta meigib? Kas meikarit ei ole seda? Vaata, see mingit harilikku asja. See on mingit joonistanud mingit asja endale. Jaa, aga sa meigid ennast. See ei ole sama! Sass on tergitanud seda pliiatsit täiesti ilma naljata ja ma ei liialda vähemalt 20 minutit. Türakil, ma ei suuda. Ma ei suuda türakil. Kas Sass praegu ilastas või ta higistas? Ta higistab. Ta higistab. Ta proov 20 minutit samat asja kohe niimoodi. Triitsa harjutas niimoodi. 20 minutit seeres. Ma Sass tuleb pärast tuba või? Kuidagi ei saanud hakkama sellega, et üritsin teritada, ei läinud lihtsalt teravaks see pliiats absoluutselt. Ainult ühte nuga proovisin terve aeg. Siis kui naine küsib, miks sa eile ei performid? Üritasin, aga ei läinud kohe üldse. Ei läinud üldse teravaks. Ma ei tea, miks see välja ei tulnud. Lihtsalt ei saanud hakkama. Kuni lõpuks tuli Johanna, tuli oma toast välja ja andis minu enda pliiatsi mulle, mis oli väga armastamast. Ja ei läinud teravaks. No siis ma kutsusin sõbra Andrei appi. Yes. Ei, siis ta lahendas. Siis ta lahendas selle olukorra ära, mis oli väga armastamast. Ei. Vajalikud juhised leiate ajakirjast Nõukogude naine leheküljelt 31. Kui laud on kaetud, saate te särada ka oma pick-up lainidega. Kofi võib keegi teha? Võin, mina teen kofi. Kus on pulp? Kofi on seal taga. Aga mis masinaga? Masinaga. Kallis laps, mis masinaga? Sa keerad potis või? See käib tassi. Ei, võib ja ilma teha ka. Sa ju võid lihtsalt segada sinna kasturi sisse selle kohvi puru ja siis saad nagu kallata otsast niimoodi, et see jääb põhja. Äkki võin lihtsalt? Nagu patikas, aga... Ma räägin. Siis ei ole nagu kõigil seda. Meil on üks geenius siin maja. Mulle meeldib ka see, et teposuguseid vendi kutsutakse juba tänase päeval geeniuseks. Tee päti kohvi. Sa oled geenius! Teeme pannkooke täna. Sa oled geenius! Me meigime ka. Sa oled sõks! Valmistada tuleb nõukaaegsed suupisted. Kellele siis ei meeldiks seenesalatiga täidetud tomatid, majoneesi kalatäidisega korvikesed ning rukkileib, muna või ja heeringaga. Lühtsalt ütle ette ära, enne kui nad seda kala näpivad, heeringas on nagu nii roogu täis kala. Sellest üldse midagi teha. Teppa ikka oskab, ta on geenius. Teppo lõikas selle lahti, näiteks mulle ette, mida ma tegeksin. Ma võtsin need asjad sealt välja ja ma lihtsalt läksin välja, sest mul oli tunne, et ma hakkan uksele. Ma ei saa, ma hakkan uksele. Sa pead tal ka ribid ära lõikama. Eks siis sa pead lõikama ta niimoodi ära. Heeringu fileerimine ei nüüd jah hästi, see läks natuke nihusti, sealt tuli seda päris vähe. Ma ei saanud, kui nad avasid need asjad köögis, see haises minu jaoks nii jõhralt. Doktori varsti ka. Suupiste laud sai nagu muiste. Tõeline retro tulevärk oma parimal kujul. Kandke ette oma pick-up lainid. Nii, paaris. Siin vaadates kadusid teised mõmbert. Äkki oleksid sa nüüd... Minuga, näiteks hommikuni. Nii, netis siis. Tšau! Kas sa teadsid, et mautasse mahub 71 inimest? Sina ja mina ees ja 69 taga. Ja siis ühistranspordis. Ma vaatan, et sa sõidad ka bussiga. Kui meil juba nii palju ühist on, siis võiks lähemalt tutvuda. Sinu kandidaat... Tubli! Are you Victoria? Because I could be your secret. Baaris on, kas sa oled siin, sest ma võin olla sotoonik. Baaris jõhkralt seksikas säärälihas. Täpselt sellised, millega mulle jooki minu baaris toob. Internetis on see, et mu telefon on katki, sest seal ei ole sinu numbrit. See on pigem ikka päriselt lähed inimese juurde, siis on nagu see, et päriselt saad kohe nagu numbri. Näitis nagu see vendal mingi mine perse vaad, ma ei tea, mingi koti, mis see telefoniga toimub. Ühistranspordis sinu piletite sõidutrahvi maksaksin ma ise kinni. Kas sa oled mu CS-is koor, kuna sa oled sitaks hea? Kas sa oled bussis viipeaparat, sest ma tahaksin siin viibata?
Sa oled James Bond, kuna sinult tahaks küll kuuli saada. Milleks vaadata tähti, kui saab sulle silma vaadata? Netis, sa oled Nike, ma olen McDonald's. Sa teed seda, ma armastan seda. Kola, ma näin lõhet ja sushi peal. Mulle ei meeldi kala. Aga näete, Ingrid ei söö kala ja võttis ja proovis. Ta võit tempa. Issand jumal, mis mõttes te ei söö asju? Ja üldse tundus, et keegi ei söönud väga midagi. Kas just ei olnud Teppo see vend, kes ütles, et kuule sasse, ma sinu toitu küll nagu sööma ei hakkana. Sellist asja ma küll sööma ei hakka. Aga nüüd on ta ketlas, et tema toitu ei sööda. Anna! Jah? Teised kõik sõid sassi toitada. Ja teised kõik enam vähem, mis sõid. No ma ei tea, kas Kevin ka ei söönud ju. Kevin, sa pain Ma sõin ainult leiba vorstiga. Kuna leib oli enne varem samal kandikul, mis vorst, siis ma ei saa seda puutuda enam. Leib oli vorstiga koos taldrikum peal ja sealt tuleb nagu vorsti hapnik sellele. Ja ma ei saa seda puutuda, see tõstad eemal, et nagu ainuke asi, mida me laua pealt nagu oleks saanud süüa. Või noh, ära rikutud mu jaoks, et nagu... Plus ma ei teanud, mis nuga ja kahvreid te milleks kasutasite. Ja mõtlesin, et ahe, et äkki mõtan ampsu, ei, ma olen nii kindel. Ok, ja siis pärast vaatan telepast, nagu... Nad lõikasid tomatid koos vorstisena. Ma ei suudaks, ma pean ära tesoma ennem. Meie riik, meie maa on hukule määratud. Leib ja vorst olid samal ladrikul, mitte et vorst leiva peale ei käiks. Aga nad olid samalt aadrikul. Ja nüüd tekis vorsti hapnik. Ja see on probleem. See on probleem. Tere! Hello! Meil on probleem! Iga klipp võiks niimoodi avata. Tere! Nii! Nagu ikka, meil on probleem. Meil on probleem! Meil on probleem! Aga nüüd ma saan lõpuks teha hästi pikali visata niimoodi, et nagu ma saan veits toibuda. Millest? Millest türa sa toibud? Miski pärast terve see sats alati lihtsalt istub ja ma ei tea, kas see nagu tuleneb sellest, et neil on selline otsene stimulatsiooni puudus. Ma arvan, et raha võibolla motiveeriks. Arvad või? Ma arvan, et raha paneks rattad käima, nagu ikka raha paneb rattad käima. Ja muidugi, Andrei, üles on, et vähesus... Tiksuvadki niisama. Tiksuvadki niisama. Peaks oma saate tegema. Kuule, see on hea mõte. Teeme oma saate. Tundub, et ka nutivõõrutuse nähud hakkavad vaikselt tunda andma. Mingi 10 korda, kus ma olen nagu hakkanud otsima mu telefoni või krabama kusagilt, siis ma olen nagu... Mul ei ole! Kas sa pidid just vahele segama, kui ma ütlesin, mul ei ole või? See on mõelised kalkuniga! Vau! Iga mul, see ei ole jah. Mul ei meeldi see vaht. Ma mõtlesin, mille tuleb selle mikroon. Mis sa tammad? Ma nägin, ma loodan, et nagu mu hambastu teeb. That's wild, bro. That's wild. Ja see ongi need kõige vaiksemad venad, võtta. Ühtegi sõna ütlevad ja siis teevad pullivad lambist siukse kaardi. Let's go, lõpus ameid. Sass oli mingi. Sass on mingi! Come on! Anna muidugi. Pani enda meie. Let's go, lõpus ameid. No tõmbas võtsid praegu pildi väris. Vobliks vaata. On aeg välja kuulutada, kes teist on selle episoodi kõige parem kaaslane. Nii täna kui ka edaspidi on võitjal võimalus minna koos kaaslasega kohtingule. Selle episoodi kõige parem kaaslane on... Teppo, palju õnne! Mina valin oma kaaslaseks Kevini. Ja mina tahan minna temaga piknikule vaatetorni. Ma vihkan siit! Kuid see pole veel kõik. Sidney segab kaarte ja määrab uued paarilised. Nii järgmise saate väljakutsete jaoks kui ka tuanaabriteks. Johanna ja Sass. Okei. Ert. Ja Sofi. Kooska ja koos sinuga Kooska on Kelvin. Mulle ei meeldi, kui kõik vinkuvad kogu aeg. Ma ei tea, kas ma saan, ma loodan, et ma saan hakkama temaga. Ja Kevin sinuga koos... Ingrid. Teba võitis, see on mingi surprise. Mis mõttes sa mind ei võtnud kaasa? Kaks poissi koos nagu. No siit ei tea. Natukene sassa. No kui on? Me oleme ikkagi nagu kristlik riik.
Pole üldse sass. Siin ei saa midagi sassida enam. Siin, ei siin olegi tõesti. Siin ei ole mitte midagi sassida. Siin on nagu paigas. Hashtag kristlik riik. Räägi ausalt, kellest sa mida arvad? See taha, jah? Mina ütleks, et kõik on suht negatiivsed. No, kaasa arvatud sina ja Koska. Sina tuli teile alla vaata. Koska üldse soovinud. Tõen täna täpselt sama vaib. Kevini ausus mulle nagu praegu meeldis. Väga nagu konkreetne, kuule see, mis sa teed, ei ole okei. Okay. Yeah. Ja sa oled olnud väga siuke negatiivne ja proovi ennast põhimõtteliselt parandada. Yeah. Ja eelmine kord ka vaata üritab nagu kõikidega nagu olla. No. Jah, yeah. Aus. Kas me peame sinna ülesse minema või? Oh, kas nagu lifti ei ole või? Nimer point. Jah, see oli ilus. Kõik oli tore. Aga mõtleks sama asja kohta, kui ma oleks siis toas pikali olnud. Te mõhtusõki, jah? Mina oleks mitte midagi arvestada, mis hunnikude käiks nootsulete teinud. Ma ei usalda teid süüa tegema pärast esimest päeva. Tema see Koska oli lihtsalt täiesti... Karm tegelanena. Karm. Ma arvan, hea kästi osas tegelikult, et see ongi, see tekitabki sükkust. Paneme kirja probleemid ja alustame probleemide lahendamisest. Ei, te ei pea kohvikoort enne jooma ja siis kohvi peale, vaid kohvikoore saab valada kohvitasse. Samuti ei pea kahvliga vett. Vaid võib juua otse klaasist. Et lihtsalt kõikidele teadmiseks, et me hakkasime neid probleemi juba lahendama. Ja me edaspidi proovime veel lahendada mõningaid probleeme. Lõusõnaga... See oli ikka, tegelikult oli päris lõpus vaatanud. Oli hea, oli hea episode. Pulli sai. Kui sul see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist videot mahe magaks, aga seni olge tublid. Tšau, baka! Privet, Andrei!